Ekuqaleni kwakhe akwenzileyo, enze okufanelekileyo nokulungileyo, yena uyakulondoloza umphefumlo wakhe ebomini. Ukuba izigqitho zam ndizazi, isono sam sisebusweni bam futhi. Fihla ubuso bakho ezonweni zam, ucime zonke izikhohlakalo zam. Amadini kaThixo angumoya owaphukileyo, intliziyo eyaphukileyo negqobhokileyo akuyi kuyidela, Thixo. Nikrazule iintliziyo zenu kungabi zingubo zenu, niguqukele kuYehova uThixo wenu, ngokuba enofefe nenceba yena, equmba kade, enobubele obukhulu, enosizi ngobubi. Kuyo iNkosi uThixo wethu kukho izibele nezixolelo, nakuba sivukele ngakuye singaphulaphulanga nelizwi likaYehova noThixo wethu lokuba sihambe ngemithetho yakhe ayibekileyo phambi kwethu. Lohlwaye Yehova, kodwa ngokufanelekileyo, kungabi ngengqumbo yakho, hleze undenze into encinane. Guqukani, ngokuba ubukumkani bezulu sebukufuphi. Ndiyakusuka ndiye kubawo, ndithi kuye, Bawo, ndonile ngakulizulu nasebusweni bakho, andisafanele kubizwa ngokuba ngunyana wakho. Ungangena ekugwebeni kwisicaka sakho, ngokuba kungalungile ebusweni bakho namnye ohleliyo. Xeshikweni sitshoyo ukuthi asinaso isono, siyazikhohlisa. Ithi yona inyaniso ingabikho kuthi. Xeshikweni sizivumayo izono zethu, unyanisekile yena, lungile kanjalo, kuze asixolele izono zethu, asihlambulule kuko konke okungalungileyo. Bathandwa, isibhalo esingcwele siyasiyala kwiindawo ngeendawo ukuba masivume sicele izono zethu nokukhohlakala kwethu nokuba ngezingahananisi sizifihle ebusweni boThixo namandla onke, Bawo wethu wasezulwini. Ngoko sibe nako ukuzicela ngentliziyo elulamileyo nethobekileyo nelilayo nevayo, kuze sizuze uxolo lwakwazo ngabububele bakhe netafula lakhe elingenambaliso. Ngako oko ndiyanithandaza, ndiniyala nonke nina nikhoyo apha, ukuba mane ndipheleke ngentliziyo engcwengileyo nelizwi elilulamileyo sesihlalweni sofeso lwasezulwini, nisithi emva kwam, Jesu. Asazenza senze zono esingesingazenzi. Akho nophinda kodwa wena Nkosi sewenze ngesakho ukuthi baphosise, bahliziyo zibuhlungu banyame.